Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Puthot apor keme longthusi nanglitum pen ithi thini lam kachethanji aphansi neli ning hanglo. Irui ne dolo neli video kaselamle. Puthot apor longthusi nanglitum pen kachethan ponji lake hunger strike aputhak ilitum chethan ponnang. Athe social media along, news along sitame nanglitum sitame thek pon longpo. Pini arni an lake 7 days mate ni throksi an chok pon-etlo. Bonsitame thangnat positive mate mesen a-result thek pon longlelang. Lasi bangso aputhak ilitum chethan amang. Nanglitum koson dong kemathalo ne, bonsitame neli bangso hunger strike pen ison alam abangke chini pamelo. Ilitum lahin lahin kacherap kacheto nangji adim abangke ilitum lahin lahin chesorsa rong mate ilitum chejongtot rong, chiputot rong asonsi thek pon longlo. Athe ilitum khei ke isivetlo, ilitum kadokave sitame Karbi lo, bonsitame ilitum angbong sitame kachethak asonsi dokoklo. Athe bangso hunger strike kedo atum aphan sitame meme henono kipu atum sitame dolo. Lasi bangso hunger strike kedo hingnodak ma, mate drama ma, lahai kadokave alam ilitum chethan ponnang. Monit atum a-brain mate monit atum akematha along ison ahormu abangke common do. Halake anuttin sitame isi kematha do, ne isi kechok pu alam abangke. Nanglitum jongsi prekjam prekjam alo athui porhilo pulotangte thekdam longji. Monit atum mate la bang anut kaprek aphan apran karmut atum sitame amethang aphan ke hingno pu chipupe. Adhek atum abangke neli hingno pu chipudet thaiji sitame penang an average amonit atum abangke neli kechokche pu abangke chejongje. Lapen ke alangtum methang kechepajokji aphan sitame bor-iji. Laso apotsi ilitum angbong sitame, mane mesen along sitame, ili kematha kopima halasi chok pu chemathapo, ilitum abang lam abangke chepangjar eret. Pini anke 7 days mate ni throksi an choktang-etlo lapen ke alanglitum indefinite pulotangte bangso hunger strike ke ington ponpe hela. Kopi apotsi kachesonglo? Alanglitum kachesong pon ke ilitum alongri, ilitum alongle aphelang aphansi alanglitum chesong ponlo. Karbi atum alongle aphelang aphansi chesong ponlo pulotangte neli longle apharman lo, nangli longle apharman lo, itum kadokave alongle apharman lo. Sitame ning duk meme alam abangke ilitum alongri, ilitum alongle phelang aphansi kachesonglo, puvoiphit sitame ilitum angbong amatsi chejongse roiret. Kachesong atum aphan kerungdunji kali, angsong kerungdunji kali, alanglitum aphan aber keber thipji si bor-i rong. Komatlo lata ilitum methang a-Karbi atum alo. Prekjam prekjam alanglitum aphan against atum dolo, alanglitum aphan prekjam prekjam alam pudunlo, drama pu sitame alanglitum aphan bok ponlo, alanglitum ke acting chot, drama chot pu atum sitame dolo, lapen ke court alam karkan pu kaningje atum sitame dolo. Lasi lason kematha mate lason kaningje atum abang puthot kematha keparsik abangke kenangsot. Athe ilitum langdam nang, kadokave sitame chinilo, 1947 aphrang abangke dak India sitame British atumsi nang rule lo. Alanglitum aron kopima keselam halasi kroi pon nangpo. Sitame India atum patipek nangkoklo. Bangso British atum kipi aron abang arkan nangkoklo. Jongsi arkan ke pu asonte pini ason India independence longji ma? Amethang adet along, India atum methang adet along alanglitum chepahemphu longji ma? Longle. British atum kopima dak India along aron, a-rules kaselam, halahai karkan ke lake against the British, British against pinangpo. Sitame jongsi kejok long nangji pulotangte along pen ke against tame dam nangkok titi, chesong nangkok titi. Dothulang adhek atum kaningje abangke hunger strike kedo ke lake weakness mate komjur angthek pulo. Nane kachiru kacharnap, choche junje, lahai ke weakness angthek, komjur angthek pusi ningje ponlo. Komjur angthek ma? Mahatma Gandhi, alangli sitame prekjam prekjam alam along, alangli kachesong pon choche junje pen sitame chesongpiklo. Alangli batai 14 abat ano alangli lason kachesong. Fast pusi pulo, English pen fasting, choche junje pen. Hunger strike lo, fasting lo. Mahatma Gandhi sitame batai 14 abat ansi alangli lason fasting pensi prekjam prekjam along chesonglo, hunger strike pensi alangli chesonglo. Alangli 21 days, ni 21 an alangli choche junjedetlo. Athe alangli thek pon longlo. India arlo amat sitame la British atum divide and rule a-policy kevan pen, Hindu lapen ke Muslim atum aphan thakdaklo. Jongsi Hindu lapen ke Muslim atum aphan thakdaklo pulotangte alangtum angbong sitame ron dopo lapen ke alangtum akemang akam lake independence mate hemprek, halabangso ajakong kepabop aphanlo. Lasi bangso British atum bangso policy klemlo. Lasi Mahatma Gandhi aphan theklonglo, alangli control un-edetlo. Lasi alangli sitame fasting dolo, alangli choche junje pensi chesonglo. Lapen kejutsi ke Hindu lapen ke Muslim atum sitame asap ke alanglitum sitame ning isivet dolo. Mahatma Gandhi sitame bangso choche junje pen kachesong ajoine Muslim lapen ke Hindu atum aphan sitame unity van theklo. Ante hunger strike kedo mate choche junje pen kachesong halake jakong kave angthek ma, weakness angthek ma, komjor angthek ma, neli pudamji abang ke lake kali. Anke ilitum chethan damlo pulo tangte hunger strike lake pilo, violence ma, violence kali. Hunger strike lake peaceful protest. Ingsamjin pensi alanglitum kachesong ponlo. Lasi konatsi kechokche kethek dam longlo ilitum. Nohok sitame ilitum thek pon longle. Jongsi hadak violence nane alanglitum prekjam prekjam a government hem phalangno lapen ke monit aphan ketheng kechok gari motor phalangno pu asonte hala abang ke chokchedetji. Sitame non ke alanglitum peacefully si alanglitum protest do ponlo, hunger strike do ponlo, hadak konatsi kechokche angthek dolo. Neli jongjong abang ke nohok sitame kechokche abang ke thek dam longle. Hala Hindu lapen ke Muslim atum angbong kacharvo ason abang ke ilitum angbong ke dhorom amen pen abang ke non abang ke charvo avedet tahailo. Sitame isi alam abang ke ilitum thek dam longlo. Nanglitum sitame chinilo ilitum Karbi Anglong along abang ke bangso politics, bangso politics pen ajoine si ilitum angbong sitame chesorsa-et, cheputor-et, chejongtor-et. Mesen along sitame hingnodak puji, hingnodak along sitame mesen puji, ilitum dak discipline abang avepin. Bangso politics pen ajoine si ilitum angbong sitame chephalangno laplo. Non sitame bangso party kepathe ajoine ilitum chesong rapet thekthedetlo. Halaso ahut sitame Muslim lapen ke Hindu pu labangso alam kepathe ajoine alanglitum sitame chesong pon rapet thekthedetlo. Lasi a system abang ke isi avelo, ilitum jongsi dak party aphan pathe-olo pulo tangte ilitum chesong rapet abang ilitum thekthedetpo. Lapen ilitum akemang kopilo, halabangso akemang jongsi ilitum pachunvekji pulo tangte ilitum party lahai, dhorom lahai ilitum pathethedet nangji. Kopima ilitum akemang ilitum klem rapetsi chesong rapet nangji. Ano pulo tangte ilitum ke success nangji, ilitum a chance thepik. Ilitum kopi pusi Article 244A sitame longledet, ilitum ning isivet do thekthe. Thekjam rejam, Hemprek sitame hangjam, HSDF atum sitame doji, APHLC atum sitame doji, Congress atum sitame doji, BJP atum sitame doji. Akemang akar-i ke kadokave sitame Hemprek lapulo. Article 244A lapulo. Ante akemang isivetlo pulo tangte kopi pusi isivet pen chesong pon thekthedetlo. Lapen hala kehai atum a chance kedo atum sitame klem ponpedetlo pulo tangte ilitum kopi pusi lar pon thekthedetlo. Hala sitame ilitum biggest mistake. Kechokche ke ilitum kadokave along sitame do. Bangso party amen pen kachethak ajoine si ilitum la prekjam prekjam a party atum abang ke chesuspect seroiret. Alanglitum kachesong lake alanglitum amethang ale aphansi chesonglo pusi mathadun rong. Amatsi drama pusitame irdunkok titi. Amuk atumsi kachesong ke lake alanglitum amethang ale aphanlo pu jongsi ilitum matha rong. Lapen ke ilitum jongsi chetodundedetlo pulo tangte ilitum komat aphansi ilitum ning chethelang. Komat kachesongsi ilitum chesongdun nangji. Labang ilitum sitame chininedetji. Laso pusi komatma ahokpet pen kachesong. Ahokpet pen, ahokpet pen non mesen aphan jongsi chesonglo pulo tangte kacherap kachetodun nangji ma kenangsot. Lapen ke ahoklo adhek atum ningje ponlo drama pu. Sitame alanglitum ahin mate la non chesongbom atum pen sitame klardak pen pachini ponlo. Nelitum aphan nangchingki nangne. Mate alanglitum aphan leader hok nangji, alanglitum aphan pene pena alam pen alanglitum aphan compromise nangji, lahai alam ave pulo. Alanglitum abang klardak pen ningje ponlo, Karbi arat akemang kopima, longle phelang jok nangji. Laso pusi halaso alam abang ke council atum sitame, mate leaders atum sitame, kadokave rat athengno, alanglitum angbong oli non chesongbom atum along chot kali, kadokave arat athengno lamchak chipinon. Je alanglitum longle phelang aphan kecheraikomji asai abang ke klemvekpo pu abang lamchak chipinon pulo. Sitame ilitum penang arat atum abang ke mathadunbomlang, alanglitum drama si klem chotpo. Nanglitum matha ta drama keklem. Drama keklem sitame chok neli jongjong kematha ke. Jongsi kemesen aphan jongsi drama klemlo pulo tangte kopilo dak kehingno kedo ke. Lapen ke nanglitum sitame drama klemnon. 7 days an choche junje a drama klem unji ma. Kopi pusi la non kachesong atum chesong unchotlo. Kopi pusi la drama chot pu kaningje atum sitame drama klem thekthedetlo. Labanglo neli a question ke. Lasi drama pu kejongdun atum aphan sitame neli kachiningri kangtung abang ke lalo. Drama pen jongsi kopine akeme ason vangji, khei aphan longri aphan pene akeme ason vangji pulo tangte, la non kachesongdundelang atum sitame chesongdun nangpo, drama klemdun nangpo. Bangso drama ke ilitum ale kave a drama kali. Bangso drama ke lake ilitum longri aphan a drama. Lasi drama pule pudet sitame chok, sitame bangso drama ke mesen aphan. Lapen ke bangso drama lake ahokpet a-drama abang pina. Athe kechoche junje ke lake choche junje pu ningje pen chodet lapu kali, alanglitum choche lapen ke adhek atum nanglitum pen thek molongji, adhek atum la komane a-video ensi hala ase sitame pavedetsi, komane kecho kejun apotsi paklangsi jo. La hunger strike kedo atum ke ajo lote an le choche sitame ador keso keso ahormu cho pu lason kaningje atum sitame do. Just kevokdun. Akoi kipidun tap, kekoi tap, ahok he alam. Lasi manghumeme ilitum angbong, komane a-Karbi atum mesen aphan kachesong along sitame kelangdun un-e do setset. Alanglitum aphan keberthipji aphan chobai alam, ahok he alam sitame rat athengno abangke kevan kaprek. Jongsi ilitum alongle phelangjok nangji pulo tangte, mate mesen ason van nangji pulo tangte, halabangso drama sitame keklem kenangsot. Sitame neli jongjong kethekdam along ke hala ke drama kali, hala ke acting chot kali. Alanglitum aning kehang pen alanglitum keklem ta kali. Sitame asai jokjedet, alanglitum jongsi chesongse lo pulo tangte Karbi a-future ke jutkok pupu kematha pensi alanglitum chesongponlo. Lasi kahiji me menei alam abangke akam mate asai abangke hala alanglitum chesong thekthelo thekthelo, bonsitame hala kachesong atum aphan sitame anong kepajunodun, chobai chokai alam sitame la fake news, fake alam sitame alanglitum social media along pachethang tap. Hala abangke kahiji me menei asai lo. Hala abang meme henonu kachoklem amonit atum aphan lamthe isi ningje ahe, lamthe isi pu haihe. Sitame la non mesen aphan kachesong atum abangke pu hai. Itum mathatha, manghumeme kalima. Kechokchevek kedo atum aphan, kechokchevek kachoklem atum aphan abangke pudun haihe. Sitame non la mesen aphan kachesong atum aphan abangke pudun thu hai. Lasi ilitum kopilo kachini nangji kenangsot ke, komat atumlo kachesong, hala abang ilitum kachini kenangsot. Karbi atumsi chesonglo. Kopi apotsi kachesonglo? Ilitum alongle phelang kepajokji aphansi alanglitum sitame chesonglo. Ilitum alongle, ilitum aphelang henlo, ilitum identity lo. Ante bangso alongle phelang aphan kachesong ke hingno dak ma? Itum munthi hur sinang. Bangso akachesong aphan jongsi hingno pu jongsi ilitum pudunlo pulo tangte, mate la kipu atum ke lake Sixth Schedule kopima chininelang, Sixth Schedule ardi kopima chininelang. Lapen ke pudak nang Sixth Schedule nangne pu kaningje atenglo. Bangso akachesong aphan jongsi hingno chokche pulo tangte ilitum Sixth Schedule kopine thangnat ta chinine, lapen ke chini sitame nangne pu kipudun atumlo lake. Tribal rights nangne, longle phelang aphan protection nangne pu kaningje atumlo. Athe ilitum kadokave sitame chinilo, jongsi langdamlo pulo tangte PGR, VGR alongle ke lake protected land. Hadak ke ajat marat mareng api pachopan adim, hadak ke monit do longle, monit settle longle pu adim chinilorlo. Aron sitame dolo sitame kachedondun pu atenglo, jongsi non ke protest atum aphan jongsi chokche pulo tangte hadak ke monit atum padonang pu kachedondun angthek minaklo lake. Court atum abangke decision aling decision pu sub judice dobomlang, atum ritarli bomlang, langbomlang lake kadokave sitame chinilo. Sitame jongsi pressure abang pipedetlo pulo tangte, hadak a-settlement atum abangke hala PGR, VGR along kedothip atum abangke petition file lo, alanglitum aphan stay order pilo. Sitame lapu ahin at pen jongsi chesongdun thuthe, chedandun thuthe pulo tangte, alanglitum aphan tharlipon unji ma? Laso apotsi peacefully protest abang kenangsotlo. Ahoklo ilitum nane court order arjuji pen ilitum hadak dam tharli damdet pulo tangte hala ke hingno dakji. Sitame non lason peacefully protest kedopon ke kopilo dak kechokche kedo ke? Hunger strike kedo ke kopilo kechokche kedo ke? Dothulang ilitum chini nangji, non kachesongbom atum kopi apotsi chesong nangkoklo. Kone ajir keding pen, ajak keding pen chesongbom vangbomlo sitame non an sitame chunchelang. Ilitum langdamlo pulo tangte ilitum a-rights aphan abang che-fight thekthedetlo. Ilitum protection kipi nangji adim abang ilitum protection pi thekthedetlo. Laso apotsi chesong nangkoklo. Sixth Schedule area ke lake isi protected land, angtan atum dak vang pen longle phelang nangkenamji nangkejorji lahai ke ajakong ave pu ilitum kadokave sitame chinilo. Voiphit sitame ilitum non thekpon longlo, nane kengsang atum aphan sitame patta kipi pen danglok prekjam prekjam dak dopiklo. Tangka ajoine. Protection kipi nangji adim abangke protection abang pi thekthedetlo. Ante ilitum jongsi lason chesongponpelo pulo tangte, peacefully pen chesongponpelo pulo tangte, itum kopisi ale dolang? Itum aphan nangpi, Sixth Schedule ajakong nangpi kopisi ale dolang? Ajakong ke nangpilo, ilitum abangke utilize thekthedet, ilitum jakong chepherang-i thekthedetlo pulo tangte thangnat sitame ale avedetpo lake. Lasi hunger strike chini pame nangji kadokave ta, labangso hunger strike ke lake violence kali lake, non-violence, dak thangnat kechokche sitame ave. Hala Article 244A mate la Hemprek aphan sitame ko-an aningkan pen chesongbom vangbomlo, ilitum pachun thekthedetlo. Lason thakthak si labangso land rights mate labangso PGR VGR alongle punon lapen ke la kadokave Karbi Anglong arlo kedo alongle an aphan seme protection chipi thekthedetlo pulo tangte kopisi ale do hela. Lasi halason abang ilitum paman nangne. Hala Article 244A longledetlo, longledetlo. Itum chesong bom ko-an aningkan ningkanlo. Lason abang ke kalidet nangji. Lasi ilitum jongsi langdam pamelo pulo tangte kachesong atum abang ke dak kechokche pu ke thangnat sitame ave. Lapen ke haladak PGR VGR along kedo atum sitame alangtum petition file lo mate stay order alangtum chevandetlo. Hala ke alangtum a-rights lo, alanglitum sitame amethang a-rights aphan che-fight lo, athe court along ke madu sitame dam me. Methang methang a-rights aphan court along dam melo, chedam dam melo. Lasi alanglitum sitame damlo, hadak che-fight damlo, alanglitum stay order longlo. Bangso stay order kelong pen sitame ala ilitum government atum sitame, administrative atum sitame kekroi nangji kenangsot la sitame chinilo. Lapen kekroi sitame kroilo. Sitame bangso process abang ke pachaji aphan ke puthot rat atum jongsi protest the non ason la peaceful protest padode pulo tangte mate non ason la hunger strike padoponpe pulo tangte kosonsi halabangso alam abang kechun thekpo. Lasi a-process abang ke pachaji aphan abang ke protest sitame protest nangkokpo, hunger strike sitame dopon nangkokpo. Hunger strike kedo sitame lake chokche pu pudun un-e. Bangso akam, bangso asai kepachaji aphan ke alangtum sitame, rat atum sitame mate la tribal rat atum sitame lake kejurdun nangji ke lake kenangsot. Lasi kadokave sitame dak choklaplo, dak kechokche neli abang ke thekpon longle. Muthe la administrative atum sitame bor-i nangji. Rat atum bor-i chot abang ke chunche. Bangso council along kedo atum punon mate la ilitum a-leaders atum an sitame halabangso a-court along sitame kachedandunji aphan sitame mathapon nangji lapen keklem sitame klempon daprang nangji. Jongsi la ilitum a-leaders atum ingsamri ingsamdemlo pulo tangte lake alangtum in future abang ke la court atum kopima decide lasonsi kroipon nangkokpo. Lasi angthek abang ke chepaklangpon kenangsotlo je chedondunde pu abang ke. Lasi neli bangso video along abang la-ansi nangtum athengno vanchotlo. Kaprek a-video along puthot ilitum kaprek kaprek alam chethan thunang. Jongsi ilitum pine kachethan nangji dolang pulo tangte nangtum comments pik tha, ilitum next video along puthot chethan thunang. Chokche kelele dolo pulo tangte nangtum sitame matha theklo, judge theklo, ingsai theklo, keme mate la kekeng ason an abang ke nangtum dengponnon, jongsi kekdang nangnak do pulo tangte nangtum sitame la paklarpon iknon comment section along. Puthot chetong thunang, dome thame kardom.